batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Borma azadi faiyé lóti hoóna. Añí 1942-or hotá no hoóir, 1942-or hotá de añárattú kissá dilla. Buzón niya? Hé, 1942-or maze Moge Rohingyare genocide goijjé, Rohingyaye nam diyé de Mokra Haçi. Rohingyaye Mogore haitté hoi. Hotá yián loiyóre Moge Rohingyalla ulta case gorór uwa. Moge añárar genocide goijjé 1942-or maze. Fúnodde no ni, tui mane hoódde. Yían ekkán golti. Almi maike no zar. Borma azadi faiyé de yían lóti hoiyé na. Borma azadi faiyé lóti Rohingya koume de asé no goró de hono ham nai. Moidanot, mane siyasotor paáthot, colaiyé paáthot, naiyaiyé paáthot. Ar Rohingyar bútore Liberation Party endilla successful óilde, endilla powerful óilde, ói zone Mog bagi de dur powerful noó. Endilla Rohingyar de asé moidani ókkol, powerful Rohingyar party ókkol, boro forofan hori giyé Arkanor zominottú. Kissú Rohingyalla kissú gorí faijjé de nai. Akérit aiyóre, e Rohingyaye banai diyé de tonzim zennor nam ARSA hoó de íba eriya. Híba aiyóre 2016 óite cúru gorí aijja foijjonto, ziyán dehór, Rohingyare Rohingya hoiyóre de asé duniyai sinné, baade Rohingyare genocide gorédde beci lamba thaim óite, 60-70 bosór fán. Lamba thaim óite genocide gorédde híin óite bekkún kula hale duniyai asé zani fariyóre, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze asé mamala ókkol soledde onora dehór. Yar agor party zin accíl, moidani Liberation Party ókkol, Rohingyar bout powerful party ókkol guzori giyé goi. Hálki ítara kessú gorí no fare. Thaim ot ítara lamba fail. Forosot fail. Dhakot deci ítara forosot dil. No de yián honikka hoi no fariba. Añí document sobut dehái faijjum dil de yián. Tar baade ítara kessú gorí no fare. Te koume zenne banai de íba, íba yá alhamdulillah bout dehór onora. Aijja de asé, híbar mehénnot, híbar bodoulot. Aijja Rohingyare Rohingya hoi duniyai siner, hé, duniyar dhoóñr dhoóñr court or maze de asé Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre de asé mamala soler. Há, ekkán sual uçé. Hoóde, ei, ARSA uçíyore hoóde moidan, giya Arkanor maze hoóde Rohingyare genocide goijjé de. Enkelabor maze hámaká nuksan ó. Nuksan sára azadi no fa báiyain. Enkelab nai. Bana súnit Arkanor mosala no, Rohingyar mosala no, aró oinno oinno hátiyar dóijje tonzim ó asé. Hé, duniyar hotá no hoóir añí. Decór bútore champion eke, champion eke, yá piene, endilla champion e, zegain dai, só onora. Buijjó né? Hítara yó Borma azadi faiyé lóti Moge yó. Moge yó. Mogor de asé Communist Party deikkó onora. Moge yó hátiyar dóijjil. Ódode Rohingya zendilla hókolla buli dóijjil, tará yó dóijjil. Buzón né? Buzón né? Añí yián party yián hoibálla saidde ehón. Tóile enkelabor maze hámaká nuksan ó báiyain, jani nuksan ó. Jani nuksan óile yó, enkelabor zodi muúmikkiya mili zuliyóre bekkúne gorí za óile yiánor maze azadi lot fa. Azadi ende mahana no fa. Magiyóre no fa báiyain, buzón né? Hámaká jan kurban diya fore. Party yián tók, añí ki hoibálla saidde yián uore aiyí. Borma azadi faiyé lóti Rohingya de asé hátiyar dóriyóre, mani nizor hókolla buliyóre, beca beci kucíc ókkol goijjé, bout powerful party yó Rohingyattu guzori giyé goi. Buzón né? Yián hemmikká tók Moge yó oinno oinno, yani, district or hotá añí no hoóir. Arkan state ziyán asé yiánor hotá hoóidde. Rohingyar zendilla hátiyar dóijje, Moge yó hátiyar dóijjil, Communist Party ki, Nu Than Lung, hendilla aró hono hono de asé party ókkol nam añí fúni de asé, onora zano, fúinno de táibo, deikkó de táibo. Tará yó hátiyar dóijje de asé. Háleke tará Buddhist dórmo hísabe military hókumot loi mili, Borma loi miliyóre Rohingyare genocide goijjé de ére Mogor fully full hát asé. Tará hókumotor kursi boi, Min Aung Hlaing or fúañti, military hókumotor fúañti, Bormar fúañti, Rohingyare dhákottu genocide gorí, ódode Borma hókumotor modot loi Mogor zibá e party ehón toiyar óiye. Buijjó né? Híba hókumote toiyar gorí diyé de. Toiyar gorí diyé de sommana no. Híba Rohingyare maribálla toiyar goijjé de. Buijjó né? Rohingyare maribálla toiyar gorí diyé de Min Aung Hlaing íbare. Buijjó né? Kiyólla Min Aung Hlaing or fúañti, Min Aung Hlaing or beçi óite, Mog ókkol ítar fúañti boóri de hór onora. Doctor Aye Min ye tará, Aye Sing ye tará. Buijjó né? Boóri. Bekkún tarár planning. E party hoóde Mogor íba dhahait ókkolore banai diyé de hono fare no, óde hoóde military hókumotor bol loiyóre boinne de Arkanor zobinot. Hotá buijjó né? Tóile Rohingyare genocide goijjé. Rohingyare genocide goríyore Mog hondilla salak só. Keisot bazai diye háre Min Aung Hlaing ore. Buijjó né, military hókumotor bazai diye. Goitté Moge goijjé. Goráite Moge goráiye. Bazai diye háre Min Aung Hlaing ore. Min Aung Hlaing ore aijja asé power intok gorer uwa. Na, thík asé, power intok goijjé, mika tok iyan. Ehón ítare power intok goríyore mani lotkai félaiye. Genocider buli hoiyóre asé, tar fúañti aró tel óiye de 23 zon. Tará bekkúnore ore atkai félaiye. Buijjó né, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court ot atkai félaiye. Tóile zominor maze faida hone gorer? Faida gorí fara óitto hátti, faida gorer hone? Yián hoibálla saidde báiyain ókkol. Ek nozor zominor uzu hoó sai. Rohingyare genocide tará bekkúne mili zuli goijjé. Rohingya beci deri óite fursoto fail. Beci powerful Rohingyattú party ókkol guzori giyé goi. Okto ibálla iyóre faida hátti gorí fara óitto. Rohingyattú gora óitto de. Gorí fara óitto de. Faida goijjé hone? Moge. Hotá gom gorí buzí faijjó né? Náki abbar hoó foribo? Ó Rohingya ókkol, buzí faijjó né? Faida gorí farer hone? Moge. Ar fura Borma mulukor maze Kicing óite loi, Kiying óite loi, Ceng óite loi, Cang óite loi, hé, átiyar no dóre de hono party no accíl. Kiying ókkolore Rohingyattún aró zulum goijjé. Ín zane de mane, dekí de manúic asé, ín añára hoi farir. Thailandor border ttú ín ódor bar zulum goijjé, ín genocide goijjé Kiying ókkolore yó. Ei military hókumote. Tar baade yó duniyai no zane hotá ín. Aijja Rohingyar mosola yián loi, buijjó né, Rohingyar hókor jamaate, Rohingya zibá jamaat tuli diye Rohingya koume, híba yé de asé hórkot gorónor zoriya. Aijja de asé duniyar kuna kuna dhoóñr dhoóñr criminal court or maze military Min Aung Hlaing thaikki ói giyé goi. Buzón né? Lekin Rohingyattú, hé, Rohingyar mosola yiánor maze faida gorí fara foitto. Min Aung Hlaing ore ore keisot bazai di. Ar ek dhákottú Rohingyattú faida gorí fara foitto. Faida íba gorér hone? Moge. Moge bout bosór óiye. Mog communist ókkol óite cúru gorí onora mani isab gorí aiyó. Mog communist óite cúru gorí Arkanor maze onora sai aiyó. Kessú gorí no fare ítara. Kessú gorí no fare. Kula tamaka dháke uddú zai no fare ítara. United Nation or dháke uddú zai no fare. Aijja Rohingyaye military hókumotor toma thaki félaiye. Buijjó né? Ítara foila cúrur maze Arkanore kobza gorí félaiye. Ar dhákottú Min Aung Hlaing ore keisot bazai diye né, íte ar de asé kiyó nozor sai no farer. Hé, moidan uzu no di no farer. Maille mottor public marar hoile tara mottor keisot maze double keisot talla. Buijjó né? Dore de asé, íte, ítara mari no farer Mogore. Buijjó né? Moge dhákottú Arkanore kobza gorí félaiye. Faida hone gorí faijje? Faida har óiye? Mogor. Añí dekí de muúmikká faida Mogor bútore de. Muúmikká to Mogor faida óibo de kella hoi faro né? Sual goríba kella. Añárar Mister Thongin sáb tará zedún activity ókkol asé, añár zana mozin. Thongin sáb de kuare clear goríyore am pam statement tuliyore lekí dibo. Foriso onora, torjoma goijjé asé bout báin de. Rohingyar hátiyar dóijje de ze hono tonzim, ín Rohingyar ham gorédde no. Rohingya añára tobah de borbat gorí diyum de. Hotá buijjó né? Clear yián loi. Ítara Rohingyar zibá hátiyar dóijje tonzim asé, ARSA ók, RSO ók, ARA ók, Islami Mahaz ók, híinore ítara support no goré. Dehá zadde. Híinore tobah de borbat gorí dilla, statement nilere be hoi dibo. Kula Tamagar torfóttu zibá Bormalla buli ere de asé, special de asé, nomainda banai diye. Thomas Andrew Malla. Híba ludda loiyóre statement nilai diyan so, Thongin ki hoiyé lekí lekí so Rohingyar mutallek. Rohingyar hátiyar dóijje híinor mutallek. Híine Rohingyar ham gorédde no, ítarar de asé añára no sai. Sar hare? Mogore. Hotá buijjó né? Ó to gorí hotá, hotá uán. Genocide kaije Rohingya háiye. Beci deri óite hátiyar dóri aiyé de military hókumote tolan gorí hók loi bolla iba Rohingya. Criminal court or maze de asé, ICC óite, ICJ óite, United Nation óite, Argentina court óite, power óite goijjé de Rohingyaye. Hotá buijjó né? Genocide goijjé Rohingyare, hoiyóre Amerikar torfóttu officially elan goijjé de yó, Rohingyare genocide goijjé hoi. Lekin Rohingyattú faida gorí fara foitto de. Faida gorér hone? Moge. Ar Mog híinore support hone gorí zar? Ódde Rohingyar murubbi ne. Biccác no goille document sobut to, Thongin sábe ki lekí so, añí óttu di. Torjoma goijjé bái goi fúno. Buijjó né? Tóile hoitám saidde mor bái ain. Rohingyar, aiyédde future Rohingyar ki hondilla óibo de? Hotá yián baha gorédde. Ó Rohingya ókkol, han kúli fúni lo. Han kúli fúni lo. Rohingyaye genocide háiye, Rohingyaye hún diye, Arkanor zominolla Rohingya hókolla buli bout kessú goijjé, gorá to asé. Lekin faida hone gorí zargói? Moge. Híinore support hone gorér? Tókka hone gorér? Rohingyar murubbi ókkole. Lekin Rohingyar murubbi ókkole hoite ki hoó? Añára Rohingyalla ham gorídde. Háleke onorá soó, aññí hoilé biccác no zaiba. Ítara statement lekí de ín soó, ítarar hórkot ókkol soó, buijjó né? Ítara ze honó surotor uore ítara Mogor hátor maze Rohingyare gosái dibo de. Arkanore Mogor dec hoi tará banai dibo de. Support, mane accept duniyar átat tará gorá faibo de. Buijjó né? Ítara gorá faibo de Rohingyar murubbi ine. Añár hotá biccác no óile onorá ítara ziín hórkot ókkol gore, statement ókkol loli, asiyan gaza ókkol leki leki duniyare zana di di ín fúno goi onorá. Tarjoma gori fúno goi. Buijjó né? Tóile muúmikká ó Rohingya ókkol gom gori uciyar. Mog bagi híine fura Rohingyar murubbir support loi, mane ítarar modot loi, hé, ar dase Mog bagi ókkol ziín ziín gorá fore híin bekkúnor fully full modot loi, ítara Arkanor zominor maze 14 wán cóorore kobza gori félaiye Moge. Baki roiye ki tinnán cóor, ére bútore aikká. Aikká fore ítara mara cúru goijje. Rohingya ókkol gom gori, gour gori hotá fúinno. Aikká fore mara cúru goijje, aikká fore kobza goráibolla Mogor fúañti hon asé, aññí uikká baáni kiyá no hoóir. Nizor koumor activist ókkol asé Mogor fúañti. Aikká fore kobza goráibolla tará sáñt asé. Mogor di, hotá buijjó né? Rohingya ókkol. Moge zodi aikká fore kobza gori félaiye hoilé, Mog powerful boni zaibo Arkanor zominot. Buijjó né? Mog powerful boni zaibo ói, ó Rohingya ókkol. 40 lak asó, 50 lak asó, 60 lak asó, bekkúnore hoóidde. Moge 14 wán cóor kobza goijje diya powerful no ói aijjó. Buijjó né? Lekin aikká fore zodi ítara kobza gori faijje hoilé, Mog dase power ói zaibo, duniyai ítarare Mogore accept goribo. Mogor dec no hoileyo, buijjó né? Ítarare duniyai goni zaibo. Tóile Rohingyar hálot ki óibo? Ar Rohingyar hátiyar dóijje de ítarar hálot ki óibo? Buzi faron né? Gom gori buzi zaiyó né? Hotá yián hoibolla saidde aññí. Aikká fore zettót maze Moge kobza gori félaibo, Rohingyar murubbi ókkol óite loi bekkún loiyóre tará, híinor bekkúnor modot loi. Aikká fore zettót maze kobza goribo, ítara powerful boni zaibo Mog ókkol, ítara bade asé Arkanor girós boni zaibo goi. Hé, te Rohingyar hálot ki óibo, Rohingyar hátiyar dóijje de ítarar hálot ki óibo? Yiáno aññí zeddúr buzí zanai diyó onoráre. Ítara zettót maze Mog bagiye aikká fore kobza goribo, ó Rohingyar murubbi ókkole zenan sar yián óibo de, Rohingyare Mogor átot tuli dibo de. Murubbi Arkanor maze hókumot Moge goribo de. Hókumot Mogor hátor maze Rohingyare 40 lak, 50 lak híinore gosái hár átot dibo de hoibo né? Kúlata Mogor modot loiyóre Mogor átot dibo de. Buijjó né? Moge híinore ki goribo hoó de zinis yián tuáñra zano. Yar baade sual aiyér de, Rohingyar hátiyar dóijje de híinor hálot ki óibo bazi ókkol? Hotá buijjó né ebar? Hotá ebar buijjó né? Ziínore Rohingyar murubbi ókkole cúru óite aijja foijjonto tobah de borbad gori féla sar. Duniyar maze statement leki zubane hoó de, íne no hoó de, statement leki ere dase ítara kúli kúli hoó de, openly hoó de, property hoó de, añára híin hátiyar dóijje de Rohingyar híin añára no sai. Tóile Moge zettót maze aikká gore kobza gori ere zettót maze Mogor dec boni zaibo goi, Mogor hókumot boni zaibo Arkanor zominot. Duniyaiye accept goribo Mogore. Rohingyar murubbi ókkole accept goribo. Hétunor maze Rohingya hátiyar dóijje de tonzim ókkol ítarar hálot ki óibo? Gom gori báfi zaiyó né? Ítarare ar Moge no manibo. Moge no manibo, duniyai di maraibo de. Duniyai di maraibo de. Aññí ítara hotágan monot raikkó hámaká. Muúmikká lot faiba. Aññí dekí de, ín dekí de hoóidde. Aikká fore zettót maze Moge kobza gori faribo, Mog Arkanor zominor girós boni zaibo goi. Furafuri zedún Rohingyar activist óite oinno oinno giya ókkol asé, ín bekkún Mogor support boni zaibo goi, Mogore thokkan goribo. Yá goróte dekór. Hétte duniyaiye yó Mogore thokkan gorá faibo, duniyaiye yó Mogore thokkan goribo de. Tóile Rohingyare hár átot dibo? Rohingya de refugee, Rohingyare hár átot dibo? Mogor átot. Tóile emotto sual aiyér de, Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ibar. Ítarar maze zedún sáñt dil, ar hátiyar dóijje de Rohingya tonzim híin, ítarar hálot ki óibo? Ítarare ar Moge no maribo. Kúlata magar diyóre ítarare mara faibo de. Yián muúmikká zai lot faiba. Allaye no gorók, yián muúmikká zai lot faiba. Aññí dekí de yián hoóidde. Buijjó né? Ítara wokto ibar entezaror maze yá. Eçe bana sirif Mog no. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkol aró beci. Rohingya ziíne de asé, power in thok gore ehór Miya Laing olla, híin aró beci. Buijjó né? Buijjó né? Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ínore aññí aró sai, aró sai, ín no hoóir. Rohingyar zedún hátiyar dóijje de tonzim ókkol asé, ínore duniyait diyóre tobah de borbad gorá faibo de, íba honnúa hoi faro né? E Rohingyar murubbi ín. Age zai lot faiba, aññí hoóidde hotágan, yar agottí bazi ókkol furusot faiyé de ibár maze, Bangladecór maze yó yai tamadda zennúa uiththé, buijjó né, ar uggúa bútho óiyoré tamadda óibar agottí, ar dase Arkanor maze Moge aikká fore de tinnán cóor ziín asé, ínoré kobza goríbar agottí, Rohingyattu zeéngorí fare eéngorí, ebbare hom se hom Maungdaw, Butirong, Rasidong tinnán cóor óile Rohingyar hátor maze a foittó, a foribó yó. Buijjó né? Tinnán cóor, komse kom tinnán cóor nam dóijje de iín óile komse kom Rohingyattu kobza gorí fara foribó. Rohingyar hátor maze ai fara foribó. Toi Rohingyalla honó ekkán sual uçibó de. Ar noóile solodde endilla solile honódin sual no uçibó. Age zaiyóre Rohingyar hátiyar dóijje tonzim inore kúla zamaga diyóre mara baibo dibo honnúa Rohingyar murubbi ókkol itará iya. Mok de asé. Buijjó né, mok de asé, lekin ei añárar, tuáñrar zin murubbi ókkolore ítara diyóre Rohingyar hátiyar dóijje tonzim inore tobah de borbad goráibo dibo honnúa. Kúla zamaga, United Nation, ICC, ICJ, ei Argentina court, zin Min Aung Hlaing ola power into goijje hor, hín bekkúne miliyóre Rohingyar hátiyar dóijje de hínore tobah gorí dibo de, endilla gua wokto mumkin añí dekí de, yían onorare zanai di de. Yar agottí, ó bazi ókkol, ó Rohingyar maa boin ókkol, añárattu fursot alai diyé de yíanor maze, añárattu komse kom ebbe no faille, háñtor uán town felaiyóre tuñí Maungdaw, Butirong, Rasidong tinnán cóor óile Rohingyar hátor maze ai fara foribó. Toi duniyaiye Rohingyare gonibo de. Toi duniyaiye Rohingyalla báfibo de. Mog óiye héttor maze Rohingyar báfa, Rohingyare Rohingya hoibo de. Buijjó né? Endilla ekkán sual uçibó de, Rohingyare kessú gorá foribó, Rohingyare kessú diya foribó. Sual hétun uçibó de, tuñí kessú zodi ekkán dóri faro, kessú ekkán gorí faille, tuáñlla sual uçibó de, ar noóile tuáñr Rohingyar honó sual uddú no uçibó. Buijjó né? Murubbi ókkole saádde Rohingyare dódde Bengali banai. Bengali banaiyóre Rohingyar Mogore gosái don. Duniyaiye ódde hémozin gorí zaibo de. Hotá buijjó né? Kiyólla Rohingyar murubbi ókkole Rohingyar bálai no sar. Rohingyare Rohingya hoiyóre Arkanor zobinot gosíbo de yían no sar. Moge clear gorí hoi diye, military ye clear gorí hoi diye. Ítara honódin no gosíbo Rohingyare Rohingya hoi. Ar Rohingyar murubbi yó yían no sa. Ende zubane hoó de, ítarar has habare dekí de, Rohingyaye Rohingya hoiyé hók loiyóre Arkanor zobinor maze zai faribó de yían ítara no sar. Ódde Mogor átor maze, yá military átor maze, yá military noóile yá nijja háwiya hukumotor átor maze, Rohingyare gulam banai don, ítarar moksod, ítarar kucíc yían bazi ókkol. Étolla hoóidde, fursot alai diyé de íbar maze bazi ókkol, yá abar hoóir, Bangladecor maze yá ítar mottá 3 bosór táibo, 2 bosór táibo, ér bútore. Yían añárar fursot. Ar Arkanor zobinor maze Mog powerful óibar agottí, añárattu tinnán cóor óile komse kom dóri fela foribó fura Rohingya koumottí. Toi Rohingyalla Rohingya hoiyóre sual uçibó de, tuáñr maze tuñí, tuáñttu arang no táile, tuáñr rasman no táile, tuáñlla eçé faida nái. Buijjó né? Tuáñr arang óiye de, añárattu arang dóri fela foribó. Maungdaw, Butirong, Rasidong óiye de arang. Buijjó né? Ei tinnán komse kom añárattu dóri fela foribó. Yían mani rasman hísabe diyóre añárattu muúmikká añárar faidalla híkal gorá foribó de. Rohingya koumottú, buijjó né? Yar baade hotá yían cúru goijjílam. Añárar activist, añárar murubbi Kut Aung Khin sábe de asé Argentina court ottu power thok goijjé, Min Aung Hlaing ola de, Min Aung Hlaing nizottu asé suing as ditalla, óite loi 103 zonolla power thok goráiye, bála hotá. Yían eddulla mikká kúcir hóbor. Lekin añí yar clip agottú hoiyí, yar age Min Aung Hlaing olla power thok goríbar age fura duniyair maze sók añáiso, aró bout zonolla power thok goijjíl de asé. Buijjó né? Ítarare ki goijjé? Power thok goijjé de ítara ki gorí faijjé, ki goijjé hoóde yían sual uçé, buijjó né? Te Min Aung Hlaing ore ki gorí faribó hoóde yíano añí ki gorí no faribó hoóide no. Añárattu kúci odin ówa foribó de. Power thok goríyore, Min Aung Hlaing ore dóriyore de asé fáñci dibo de. Hé, power thok goron mani dóriyore fáñci don no né, kiyólla íte genocider. Ehídin ó kintu kúci. Yá añí kúci no óiyum. Onora kúci óile ógoi. Añí onora kúci no óite hoóidde no. Lekin añí ehón kúci no, zahér no goijjum. Odin zahér goijjum. Hé, Argentina court or torofóttu añárar Mister Tun Sin sábe de asé, power thok gorai faijjé, Min Aung Hlaing ore dóri faribó. Dóriyore fáñci dibar dibo de, hédin kúci óiyum de. Hédin kúci zahér goijjum de añí. Ere bútore kúci zahér no goijjum. Yar baade arekká hotá fura Rohingya koumore zanai ditam, mone ki zanai no faribó yían. No zana de honikka nai, ehón de asé technology zomana bái yían. Ere no buzé de honikka nai. Lekin añára forai feli dibo. Beci ekkana durottu hoóya foribó. Fissá giyói de ho bosór agor hotá hoóya no foribó, noóile buzí no faribó de onora bá. Naki zano ni? Añí arekkán clip. Aijja de asé social media óite, electronic media óite, Facebook óite, Twitter óite, bekkúla nuwar fán ói giyé goi. Añárar Rohingyar activist Tun Khin sábe de asé Argentina court ottu Min Aung Hlaing óite loi ítara 103 zonolla, Min Aung Hlaing óite, Min Aung Hlaing ola to asé, suing óite 103 zonolla de asé power thok goijjé. En hoiyóre duniyait zedún dhoóñr dhoóñr media asé, Rohingyar social media óite nuaçe bane giyé goi. Dekí de bout Rohingya ókkol de asé, kúci de asé, ki hoó de Rohingya zobanot. Háir híkan no zair. Ehón hotá óilde mor báiyain. Thongi hísabe Min Aung Hlaing olla power intok goijjé bála hotá. Power intok gorónor mani ítara dóriyóre de asé sáza dibou, fáñci dibou, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre wagaira wagaira, aiyé mani hotá luwa za, thík asé. Yían edde tók. Añára yar age power intok goijjé de ítarare Argentina court óite loi, ICC óite loi, ICJ óite loi, United Nation óite loi, ítarare ki gorí faijjé? Min Aung Hlaing or tók. Yar age power intok goijjé de añára zomanar hotá hoóide, yar age niki hotá añí no hoóir. Israilor Netanyahu lla yó power intok goijjé. Israilor Netanyahu asé de, Benjamin Netanyahu lla yó power intok goijjé. Netanyahu no za de zaga honó zaga asé né? Netanyahu re dóri ki gorí faijjé? Yakkán. Rusor Vladimir Putin olla yó power intok goijjé. Rusor Vladimir Putin olla yó power intok goijjé. Vladimir Putin re dóri ki gorí faijjé? No za de honó zaga asé né, honó dec asé né? Ki gorí faijjé? Aró asé endilla. Buijjó né? Onora tuáñra lot faiba. Argentina court ottu, United Nation ottu, endilla ICC ottu, ICJ ottu, power intok goríyore de asé, háre ki gorí faijjé de asé de. Hotá buzón né mor báiyain? Power intok goijjé hoó de yíanor maze honó naraz de no, razi, kúci, lekin power in yar age tok goijjé ítaralla ki gorí faijjé? Añára yíanor maze kúci ói no faijjum, pressure ói no faijjum. Há, ekkán hotá, power intok goríyore ítara, power intok goríyore yían tar ze zulum goijjé de, yíanor notija ítara sáza hoddúr di fare. Añárattú entezar wokto íbare gorá foredde. Power intok goijjé hoiyóre de asé, eçé de asé añára fál dile noór. Hotá buzón né? Power intok goríyore ítara dóriyore sáza hoddúr di faribó de, yíanor entezar gorá foredde añárattú, hotá buijjó né mor báiyain? Hotá aró beci hoibar asé, azan der, Rohingyattu yían loi kúci ówa no, perecani ówa no, hotá buzón né mor báiyain? Aró bout hotá ókkol asé, ar edda hotá Thongi hísabe de asé, Rohingyar mutallek, Rohingyar hátiyar dóijje de tonzim ókkolor mutallek, ítarar hélaf ki ki leikké hoó de zinis ín onora fúnor. Buzón né? Ín beci hotá ókkol asé, time loiyóre, incállah, onora tura tura buzái dim, icára gorí. Kiyólla ehón beci detail buzái dile de asé garo urai yó, hotá buzón né? Eddur onorattu buzá foribó, añí forzol loiyóre, onorare zeddur buzí dekír, buzái dim, incállah. Jazakumullah khair, assalamu alaikum.